Mira, amigo, qué fortuna tener una abuelita como la que tú tienes. Me cae de madre. La acabo de conocer y ya siento que la quiero. Pero usted no se preocupe por ella. En verdad, ella va a estar bien. Usted debería, amiguito, mejor estar preocupado por cómo vas a salir de esta. Si es que sales, cabrón. ¿O no? ¡A huevo! ¿Qué hacemos con estos vatos o qué? ¿Un tiro al blanco ahorita o qué? ¿Caliente? ¿Eh? ¿Cómo ves tú? ¡Amáralos, me quita aquel! ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Órale! ¿Y tú qué, güey? ¿Crees que no vas a jugar o qué? ¡Véngase para acá, cabrón! ¿Cómo que no? ¡Órale, hijo de su pinche madre! ¡Ándale! ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Órale, hijo de su pinche madre! ¡Ándale! Se cagó y se mió. ¿Más tú, güey, o qué? ¡Qué buena! ¡Ya! ¡Por favor! ¡Suéltenme! ¡Ya! ¡Suéltenme! ¡Suéltenme! ¿Te gustó, amiguito? ¿O no te estás divirtiendo? ¡Suéltenme! En verdad sí es muy bueno, pero no es el mejor. Es hermano del mejor. Ya, güey, ya cállate a la verga. Ya, deja lloriquear, hombre. Estás agua fiesta. Ya, no te muevas, nada más. Vamos a acabar. Usted no se mueva. ¿Y usted qué, puto? ¿Cómo ya está cansado, qué cabrón, eh? ¿Eh? Oye, pues, chingada madre, me vas a tener que pasar a disculpar. ¡Desamárralo! Y espero que hayas aprendido la lección de hoy, mi amigo. Fíjate con quién te metes. No vaya a llegar un pinche lunático como yo a desgraciarte el día, cabrón.